Sudah subscribe, Bos. Itu potongan, itu potongan. Aduh. Thank Ini Déwa usaha, dia usahakan. Nah, Aduh. Thank you. Masih nyanyi. Sang Hyang Dasasara. Maka suarané Sang Hyang Dasa Bayu Natanane. Ini sampun mengode puri kita pariwara. Yan memang kéné pada sira tuanmu, sira gedé kuang kayang apa? Pasti Sang Hyang Bhairawi mangkana. Mawisésa temen kusir Sang Hyang Bhairawi. Mengi tangkil, lidiané tangkil. Orang mula semak ring yan-yan sinepanan. Yén nempat sing ngelirang. Lah, mréné masku utuh duit panik. Yo madan pati brata. Susila pun binelawe. Déwa bapa murid pangito pananya. Medal sira yang yang guru maka. Kedanan maka kawitan mudi jumeneng ikang jagate. Mémé bapa kawitan. Yén sing ada mémé bapa, cening sing ada karo kami. Beda ada. Lana kawiti iring yang yang guru kaya mati. Kéto masih déwa ini, Bapak. Satepung pinara yuda, tan hana ikang yagada mata sedana. Ada bedik ané kelortang, Bapak. Bang cening awak. Anu di tanah pusara Jenggala. Yogya. Maka sedana bakti ring Hyang Hyang Jenggala. Yén bumi ana dua, Dharma Nagara lawan Dharma Agama. Agama. Dharma Nagara apa? Pecak sira Dwaga Madé ring kandang Sukawati. Mriki ka jagat pusara Jenggala ngawé ané madan bumi. Maka senjata. Senjata mapesengan Ki Segara Anglayang. Oh. Sampun puput penatarannya. Sampun puput pola paling ngaryanang ané madan nagara. Raris angkat kemendak saking jagat kelod. Jagat Tebo Sarya. Wang Prasida dua ada macam bumi kula. Ah, suwén-suwén bumi itu madan kelihatan. Kéwala kita di orang ini di pusara Jenggala. Ini jani ini dekat bumi. Anu pun sira, anin sira, apa aku mati? Ah. Ada adin yang agung. Bapak saya cokor dong, cokor segala dulu dia. Kéwala pangenané iki sing kéto. Bumi pusara Jenggala né tongos perang alas né. Alas peperangané. Oh. Juara no. Aéng kasub. Pusara Jenggala kasub kalopah. Angon siap pedang itu. Gawat uling kaca, uling kawat, uling kaning, uling kawat, dini macetok ya. Dini macetok ya, kawisésan. Amat kéweh kadadian bumi. Pusaka sampun kabanda pembianan. Apa anu nang jagaté? Sing ada. Matambis-tambis. Ningalin pun sira Déwa Agung Cokorda Segara. Yén dadi bang tanahné sing kéto. Kalih bumi pusara jelala. Kemudian masuk bumi jelék ini. Ini depan, Bang. Ada apa pun sira Déwa Agung, Déwa Agung hadir di kanan belakang. Adi, Déwa Segara, Déwa. Doi Déwa watek walan atina. Jani beli ke mengai Déwa nyan. Pengabih sakti, andal-andal jagaté. Ah. Tawang kéto. Tawang kéto. Sing madolan. Ya, ya, teki gede kuat. Biji lesaké gede kuat, mrene di tanah pusara Jemala. Miprayo, aku takkan. Aku raja takkan di tanah pusara Jemala. Ah. Yo. Apa menyebabkan jaga ati? Ngiring sira Déwa Agung Gedé. Kénkén ja pan pamah. Pang sida saku wanara ring tanah pusara Jemala. Pang sing nu ja main. Yén sing bas sésa, Bapa. Kénkén ring ya mekada ning mekada mesih. Kalah sajan ning buat tempat Bapa. Yén nak sing pedih. Yén nak sing pedih nih. Kalah sajan Bapa. Kalah sajan lemo-lemo ané teka. Kasengkan diri sira dina beri kuat. Maka sadana anglaraken pamiwut sesa. Sih yang yang sira Bapa. Kalau ini, ini. I Déwa ning anak sakti, nyinak paliwara anak sakti, gedé-gedé wai sakti. Ayo, kita. Kucécér ngamel jiwa pramana. Lo ngawang-ngawang ngamel ning jiwa pramana. Darsana ida hidup. Wah, bisa sit down ya. Ya. Mangké, bapa nah ada pejalan yang jelas. Kemit jeroan dini. Oh, patut nih, semua kebantal, kebantal. Wah, rasaan bunga, ada di sini, kalau ada di ancang-ancang jeroan. Dan yang kaki sing kebantal. Oh. Disuung ing jeroan. Melang rapet kunci. Serap deh. Oh. Apa Wibraya cukup dari kanan kesatuan ini. Yén ada yang ada bapa. Orang bapa sing ada. Iya. Orang bapa luar ketiga, gitu. Kéwala, panglarang jomblo sekali di tanah gua. Lo nyanyi sing pingit, gitu. Sing undang pingit, gitu. Makanya pengupikan sini dulu di ruang kayak yang gini. Ada apa, Dek? Jangan manggil apa orang kan? Apa orang kan? Oh, pergi apa? sing legaé. Boyong. Top. Sanggar BMW luar biasa. Apa artinya BMW itu? BMW. Bungut si BMW. BMW, Brahma Manu Wisesa. Tepuk tangan, luar biasa. Oh, mula kita ada Brahma Wanu Wisesa. Manu. BMW. Bu Madé Wéci gitu. Ini badan Bu Madé Wéci ini. Ané ngelah sanggar né. Hah? Mémé ibu. Wéh, wéh, mare. Paling pisan penabuh luar biasa, tepuk tangan paling pisan, hebat, hebat. Akhirnya ngelah setélan mulut né kan, setélan mulut pidan. Dija aja makamot berangkat. Padahal né wantelan baru luar biasa. Wih, asal Bungaya Tegalalang. Punapi gatra semeton titiang Tegalalang, becik? Samian sampun ngajeng. Ngiring lah cai mertak kan bisa. Baru besu bungut senter. Oyong, itu mesti gitu. Yang buta mana cai. Wih, ini baru hebat. Zaman jani kali penonton kéweh saja. Tapi iriki kasal besesonan riki ring Pura Duur Bingin Tegalalang. Napi adang pasti ramé. Suksma banget, hebat Tegalalang. Beda dari yang lain. Ini belakang itu mulai sini tepuk tangan. Engkén, kiap. Oh, boleh nih, boleh. Dan, dan. Oke, ngiring sareng-sareng cakepang tangan duéné mangda sida rahayu antuk ngaturang pangastungkara. Terus cakepang, cakepang, dulu cakepang. Om Swastiastu. Ini murid-murid bangsat, masalah. Ini kelas kuda masuk nih. Ini aja mainnya ada nih. Sengken. Ini yang mana? Mau ada beci? Ini mana? Nah! Nah, apa kau? Ini harus. Ini meli senter gitu. Coba, coba buka, coba buka. Buka, buka malu ah. Jadi senter mana jangan coba, coba. Nah, Bu, Bu, jadi makan sini senter. Ah, engkén asané. Yo, nah, ini ada nih. Nama lengkapnya? I Madé Gelah Krisnanda. Uling dija? Tegalalang. Banjar? Tegalalang. Oh, muluk wénten Banjar Tegalalang? Oh. Duh, aja nang gelar namun. Adan bapaknya. Wah! Nama lengkapnya sih deh, Bapak, Bapak. Ini ada Bapak nih. Ini Monjong. Monjong. Oh, iya, Monjong dan Bapak. Monjong. Ya, Ibu Monjeng. Oh, Bapak Monjong ada nih. Oh, berarti BMW itu liu, berarti Bu Madé Wéci BMW. Brahma Monjong Wisesa. Ini kelas kuda, Dela? Kelas lima. Kelas lima, jani kéné, jani kan bukan anak seni. Barang, barang kéné, barang rebang itu barang. Né mesti ngecet-cet no. Né warna apa? Warna putih. Ini mesti warna putih. Tadi saya apa bungut sange terus ini. Jani kéné mumpung aturang ayah, bisa ngigel. Bareng ngigel belajar nah, dia nak sing, barong baru kan hebat, jadi jangan ngigel barong mumpung ada penabuh dua kuat. Jangan tadi, ini kiat-kiat aja. Jadi cang dari nasnya jadi ikut nih, ikut nih gini kan. Oke. Coba ini yang lima. Ini jangan ini. Jangan. Jangan. Nah, asal ini orang barong-barong, ini orang ikut, ikut. Coba, coba. Barong-barong. Wah. Asal ini orang barong, ini orang ikut, ikut. Terasa nih. Barong-barong. Ikut, ikut. Pas. Orang barong, ikut, ikut. Benar. Asal orang aneh wati-wati, monjong-monjong gitu nah. Banyak. Ulang, ulang, latihan dulu, latihan, latihan. Barong-barong. Ikut, ikut. Aduh, barong-barong. Ikut, ikut. Wati-wati. Monjong. betul, betul, betul. Bareng, mémé, bareng. Sekarang ini, ini. Besik kan? Aduh, bareng dua. Wah, bareng, bareng. Iko. Lambat. Bang cepet, bang cepet. Bareng, bareng. Iko, iko. Ulang, ulang, ulang. Ondén. Ondén. Udah, bu, iko, iko. Jalan. Bareng, bareng. Iko. Wati, wati. Lambat. Jalan. Ganjaran. Wah. Wah, bareng, bareng. Udah masih gojok. Nu ngoyong atuh. Nu majalan bareng. Dan bas jor ada bareng pegat. Alang terus. Oh. Set. Oh, latihan PKB. Yén monyong, monyong. Aduh. Wah, asal aku orang barong tetap ikut dena. Tapi kok harus cepat. Barong, barong. Ah, jadi ci depan. Orang barong, barong, tapi cepat masaut. Aja bang, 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 bang. Nanti yang ayo. Wah, lambat. Orang barong, barong, coba. Barong, barong. Iko, iko. Si awakné gedé lemah. Ini orang barong, ini orang iko-iko. Ini orang wati-wati, ini monyong-monyong. Asal ini orang monyong-monyong, ini orang wati-wati. Gitu. Awak-awak ngerti sih? Barong, barong. Iko. Ah! Udah jelas. Udah di iko, iko dori, ya. Aduh, barong kebingungan. Aku mau dori berarti aku iko. Itu barong. Oh, barong, barong. Barong, barong. Iko, iko. Wati, wati. Oh, ini ngudi ya? Iya, iya, iya. Berarti kita cara ngigel barong nah. Kalau di sekolah kelas kuda masuk. Lima. Siapa mani ada nakonin guru, siapa bisa ngigel barong? Tenan bisa gitu nah. Kita mau ngigel cara barong. Paksa mau orang barong, barong. Ada bisa orang bisa monyong. Mau panjang ini. Wih, bapak mula asli monyong ada nih. Nama lengkap nih ya. Oh, sing ada orang, oh, sing ada tempo. Ibunya ada nih. Oh, sing ada orang. Ngelah mbok. Lah. Ini ada nih mbok. Dinda. Hah? Dinda. Dinda, kelas kuda Dinda. Enam. Kelas enam. Oh, karena nak bajak. Ya, terima kasih tepuk tangan buat Dena Monjong. Ya, terus. Ah, terus kau ini ganti ada dulu Delan kau. Nah, kau ini barong monyong. Ini. Huh, ternyata ya. Bang, ampura niki sebenarnya sareng sami ida dané para penonton. Sampunang tiang dikanggo menghina, melecehkan alit-alit. Ternyata alit-alit niki ring Tegallalang mentalnya sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk semeton titiang. Prasida lantas titiang mangkin masadwajang ring semeton titiang sareng sami niki berkat Sanggar BMW, wénten senior titiang, belin titiang, suhu titiang, Bapak Wayan Ekayana yang betul luar biasa kasarengan Bapak Kerta Surya. Tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Mugi-mugi rahayu sareng sami, jelas kena bro. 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 Cucuné liu mau balik, Bro. Main, Bro. Bus, silakan. Ada, ada, ada. Pulang ni bonjol, baik. Dua, kenapa ini dua? Artinya variasinya lo mesti eh, eh. Sing boleh ngasih, sing eh, eh. Tuh ngomong di belakang, eh, ada di samping ngoyong, bangké, bangké. Makanya penontonnya kebingungan, udah Calonarangé bangké ini selip, bosku. Bingung. Ini bengong. Top. Yang akui. Hebat, luar biasa. Kreasi memang Anda boleh memiliki anu. Tapi bisa menyesuaikan enggak? Maksudnya? Betawang pragina tua, hah? Lek-lek, tantangan tabuh, eh. Berarti penabuh tuh ngadakan anak tua pengelan bangké. Oh, berarti yang Pedro pasti pang bawaan, lu pang bawa. Bawa. Oke. Tuh. Oh, udah ada gamelan daripada sing ada gamelan. Apa sing ada gamelan? Gamelan, sing gamelan. Cangko biasa. Mun maru pesu gelur-gelur tapi sing sautin. Nyé, men tuh kenapa? Lelelu, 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 lelelu. Hei, lelelu, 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 lelelu. Pakai, lelelu, lelelu. Nyé orang bangké. Oh, nyé pesu orang. Bocah. Mak. Oh, ban ada Calonarang. Calonarang. Cang bangké. Men nyé. Meseka penabuh yang ada di blok. Tumben tiang ayah. Bedur bingin pidan sing taén neng kéné. Jani tiang ngayah. Kudang tiban ba sing taén mai. Tumben ngayah orang bangké. Mana di Yén ci mula satu. Siapa lagi bangké? Alih. Léak Tegallalang nah. Dan itu umé ini cang ayah. Kéngkén kadén semeton Tegallalang. Banyak Betara Sati Dur Bingin. Iya. Nu éling, nu inget. Ini Petruk. Oh. Oh, yén pidan biasa, mai. Biasa. Oh, begitu udah mesti undang léak. Itu tuh mesti. Cai orang bangké. Dia mesti kita kawan di Bangli kan undang léak ini bumi tenget. Tenget. Ini sing nawang Tegallalang. Ini sing nawang. Bumi tenget, bumi tenget. Bumi cang kada itu mecang, mai. Akoné matur kén Ida Dané, pemedek sareng sami. Nyén tumbén cang apa cai. Nglajah ngomong. Cang biasa. Mara tumbén. Tumbén ayah. Dan ngajakan aku pengalan bangsa. Ini bodoh betul. Sing ya kéto, ada tabuh, ujang bengongin tabuh, itu mengawak. Di Tegallalang, di Gianyar, aku terkenal sangar, BMW, nyén sing nawang. BMW. Apa? BMW ada. Apa BMW? Brahma, Monjong, Wati. Sangar, makanya ingkelin pada tabuh, lu mengawak. Eh, né, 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 ci panawan. Iya, kan? Do ci jangan maksa sana. Maksa engké. Ci tumbén, ci. Hah? Ci tumbén, nawang. Gumi né don bingin, tegalan langit. Men? Kadén cicang, sing kuda, sing taén mai. Oh, biasa mai. Biasa. Men tu igelin ya, betul. Apa né igelin? Hah? Wantilané berubah. Udan sing kéné. Baru. Kayang ka wantilan. Hah? Né madan wantilan baru. Hah? Tumbén cang yan pidan ngayah sing kéné. Jani mara ngayah. Tumbén ada punyan gedang mentik di tengah wantilan. Héran kan? Nggak dekorasi ya, sing ngawak. Ada sing ngawak dekorasi. Oh, ini baru nih. Baru nih. Yan pidan mai ngigel Calonarang sih. Bah, sing kéné. Men? Ratu. Oke. Sing nyelekang. Maksud sini, oke. Apa biasa, Cang? Eh, Ratu. Hah? Wantilané. Hah? Aduh, jadi hujanan tuduhan cang di belakang. Oh, pidan mai. Pidan. Hah? Ya, dini lo. Di belakang, hah? Bawa sama payas. Hah? Ramnya seng. Ya, hujan balas, hujan anginan. Ojak uyak hujan kan. Pidan. Pidan. Pas ngigel drama mai sing kéné. Sing kéné. Oné pidan aja terbang. Oh. Bisi hujanan. Oh. Kawasan payas. Ramé seng. Wadi sing jemak jeg-jegan langsung. Kok tinggal lengah. Lengah. Kok tawang sing jeg-jegan. Yang sing jeg-jeg tepéné nasi bangkok lagi tuh. Lengah. Dia lengah. Cai lengah. Adi, dong rabé, adi jag-jagan. Men cing engkén, cing ortu engkén. Bah. Engkén. Ngerti kén munyin aku. Ya, engkén. Tongos sama payas. Tongos sama payas. Oh, nah. Hah? Ramé seng. Wah, jag-jagan, bang sing seng, lengah. Bah. Ah, rab apa jag-jagan? Men cai seng, pun. Bah, sing ngerti dia. Nah, coba jelasin. Seng, seng. Ané putih tuh. Putih. Oh, ané kéné. Oh, oh, oh. Tuh aluminium, mana bungut ini seng. Wah, engkén. Jangan ke toko bangunan. Hah? Seng meli menium. Pak, pak, tiang meli seng. Seng, pak, pak, tiang meli jegah. Ngomong. Cuman saja, boy, tumbén, mai uling makelo, tuh mesti jengking-jengking ulang ya. Itu biasa. Cai orang bangké. Dulu mesti. Nah, nén, nyebat mara bangké seken. Oh. Cang orang ci bangké. Yén nu séda. Betara Sakti Nur Bingin, wewidangan jagat Tegallalang, kén panjak ring Bangli. Pang bisa raga ketemu, matimbang wirasa, ring semeton nyama belayan Gusti Panembahan Suryani. Ya. Udah Tegallalang udah kreatif. Kreatif, eh? Calonarang jani kan meriah. Hah? Bangké Surya. Udah mesti bangké dua. Oh. Hebat di Tegallalang kan unik. Unik, ya? Lu mesti bangké. Lu? Oh. Dua bangké. Bin besik calon bangké. Unik. Nyén calon bangké. Oh, sing tawang. Bareng nyén pesu gambar apa tuh? Tuh calon bangké. Berarti sing ada kancang payang bangké. Hati-hati yang ngomong anak. Anak muda jangan sombong dengan orang tua. Anda lahir belakangan coba-coba menghina orang tua. Anda punya kelebihan, tolong Anda berpikir secara murni. Anak muda berpikir sebelum berbicara, pikirkan dengan otak dingin. Orang tua matiang, Anda lahir belakangan tapi punya kelebihan. Kelebihan Anda jangan sombong, tapi kekurangan Anda. Saya lahir duluan. Memang punya kekurangan luar biasa, kelebihan pasti ada. Tolong kerja sama yang baik antara anak muda dengan orang tua. Mencang kan metakon, tidak tain main nak buntu kan metakon cang tuh nanya kamu. Beli tawan cang cing ngelah timpal, liu dini marep, marep teka cing ke konyang ngerunyong di pecagang jero mangku. Tapi mangku sing ngelah sopan santun nang bedik cing nemu. Sopan santun. Marep kenal malu pok aja jero mangku nyen nak dini jero mangku nak tenang sing jero jumah sini. Kita apa biasa? Bu ya kita melang matur sih. Melang matur kayak gitu. Baik jero ku, udah aku sing tak dikit. Kita nak perlu biasa. Maksud sini engkén. Ku. Oh, kita apa kau kan? Ah, singkat. Oh, yang kenal singkat. Mana yang biasanya kan? Oh. Jero mangku, jero mangku ketes sang. Oh. Mangku cerita. Oh, yang paling singkat, mangku. Ku. Oh, dah, dia gitu berarti. Kemarin kan musim dia. wajib. Oh, gitu cara mangkon. Iya, itu. Oh. Segar, no. Oke, gitu. Beli ke segar, gitu. Oh. Ada segar. Oke, gitu. Oh, yang jero mangku? Ku. Oh, yang cara ragane, praragane. Ada jero mangku lima sombrero di tengah. Pura. Hah? Kuku, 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 kuku. Oh, pang énggalan maksudnya. Bener. Oh, yang jero mangku? Ku. Oh, mangku dalem. Kulem. Mangku puseh. Kuseh. Mangku alit. Kulit. Mangku cita. Kucit. Ngawag. Ini lembang ngawag nih, bungut sing kontrol. Adi kemu lakuang lembang ngawag. Kemu lakuang kan? Cai pelih, bo pelih, aku pelih. Itu lagi. Sing, nah. Ai, kagak itu. Mangku tuh nyungkemin. Hah? Leluhur para lelangit di Bali, bidan menari, ané sané madan Sang Santi Putih. Mangku. Dua suku kata. Dua suku kata. Masing-masing. Misi arti. Misalnya, mang. Arti. Aksara pinih suci, pinih pingit. Ku. Ku ngukuhang. Dané sané ngukuhang aksara suci kasengguh jero mangku. Jawaban. Bungut. Mangku dalem. Sing, jero mangku, jero mangku. Jero mangku. Mangku dalem. Dalem. Karena cacing matimpal. Mangku melanting. Makelo. Ban makelo sing ketemu, ya. Dole. Dok, kayak tuang. Cang pernah liwatan ke ngaku. Dok, kayak tuang, ibane. Orain, cang. Memakan. Kén pantes, nih. Yén kéné keadaanné raga jaci kan parekan. Bener. Dia dengkik-dengkik dadi parekan. Emang kéngkén? Dia melengah. Yang lengah, eh? Yén dadi parekan, yén raga di kehidupan nyata, raga rakyat. Oh, rakyat. Ujar ke rakyat bertukar. Oh, cara ngomong pada biar rakyat. Bener. Yén dadi rakyat tuh pang harus kompak. Kompak. Asal berkompak ada di dua lu ngurusnya. Oh, gitu. Bener. Tapi terlalu parekan ngiring. Desa Prabu. Desa Prabu. Dia dengkik-dengkik aja, bodoh. Oh, gitu. Ini kos, kos, kos. Lemesang ibu. Oh, nah, jangan nyak, kan? Asal bu lemes, bro, bu makan, burung. Oh, bu icéné. Icéné. Nah, jangan masalah. Amun bro di tiang Ratu Sang Prabu di tiang para kadua. Sareng kekalih sampun siaga jadi pacar. Benak palungguh Ratu Sang Prabu. Terus, terus, benar Ratu. Titiang nénten dados degak-dengkik atuh. Yén degak-dengkik napi ten polih. Nah, apa titiang kéto orang can lain itu. Terus, tuh? Wah, lu mau kolam kan? Aduh. Ulang, ulang, tuh, mic-nya mati. Ulo, bro. Bro. Oh, leh. Galalang kuluk boh. Nyala kuluk. Nyala. Mojong. Bumi Cinta Sila, Dwagung Gedé Nacanura Kesingsa. Titiang para kandua Ratu Sang Prabu. Riwus sing ulun ngrangsukaken i kanang raja busana. Oh, ini nganggo ngrangsukan kanang busana, jati ini. Muturi kanang pertiwi tala. Wih. Jak cara linuh makejeran tanah. Nah. Apa teja payung akasa. Patut, patut mraging ratu. Lintang rakada. Kotekening surya candra natanura singsal caraka. Inggih, inggih, mraging ratu. Rakyat. Titiang, titiang. Okianing ulun satinaning mangke lamakaken caraka. Lamakaken cita, akendu wirasa kedekening inganiku. Inggih, inggih. Terus. Kan kalau berarti dulu. Yo iya, mangkan Wayu pingani ketunaning pariatna jaran. Wénten, wénten, titiang pacang tuna pariatna yén sampun nyantos dari pamedalan terus. Luwih kodi. Dukung apa? Kemudian si mau junjung. Iya, dulu. Iya. Nggih. Terus. Kemudian si mau junjung, lega. Nggih, ada kakek. Yo. Mungkin nyaman sini. Eh, lauk, Ci. Ya. Kemudian cicing icung, Ci. Nggih, kula né anu. Nggih, Du. Riwus ngulun merangsekaken di kanan busana, kayu kayeng siapa katon pendeta. Sayuwakti titiang parekan wenangu bangun titiang antaran Ratu. Ring dija pagi jadi pacang rehang titiang. Yo. Ya. Leng, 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 ciru tuan tu ing kéné. Sampun, sampun, sampun titiang. Yan maring wana cala kayu kayeng siapa katon pendeta. Ya, ya, rasa caranya. Ring tengahing wana, Ratu. Nggih. Sakadi Sang Maupati beblemahan ring pun. Pinaka panguasa ngwontening wana giri natana sing salah. Nggih, sira bani, sira purun. Oh! Yan maring Yama Loka kaya kayeng siapa katon. Ring Yama Loka, Ratu. Ya. Pinargamayang titiang Palungguh Dwagung sakadi Sang Hyang Jogor Manik. Sang Hyang Jogor Manik. Tadi ci wani matur buka kéto kén bener. Oh, sira purun ring Sang Hyang Jogor Manik. Mirip kaén ci temu. Ah, purun. Betara Indra. Ah, Betara Indra. Di Yama. Ah, betén, betén. Oh, di anu kawah. Ah. Eh, bekudang botol lah benci maro. Eh, udah. Eh, ya, aduh. Bangun gitu. Iya. Bangun, bangun, Bro. Berangkat. Nah, kéngkén, nyapa ci kuang sujatin mau kékéh ci bangun. Gaya agén, Kordewa. Iya. Dén bidan kéné, mana tawang asané. Bena ulian, bena sayang ketekén cai. Nggih. Kanti jani yén nu ngidang atur ngayah. Patut. Alih bena. Beda, nggih, sekaliné ning banyak ning. Bang megelo kena ngajak cai ngatur ngayah ini. Patut, patut, patut. Ada, ada. Luwih. Ya. Eh, duduk. Jalan bener. Eh, ya, buri. Nggih. Rakyat. Iya. Oh, duduk. Oh, duduk. Duren, duren. Oh, itu semau, itu semau. Duren semau, duren semau, Ratu. Wih. Wan makan wayu pingan itu naning pariat. Titiang ngiring, titiang ngiring. Titiang, titiang, parekan duwé Palungguh Dwagung. Kar kéto rituas ira tuan ring kéné Ratu. Sané ngawinang napi? Apa kang mitaniang? Patut? Mapaning ulun pinaka pajek ngriwéntening jagat. Oh, salah jangan. Sira tan uning Palungguh Ratu, sira purun. Ada kena aku ngedini dari jagat, eh. Ada semeton menoné suka lantas jenek ditu di jagat Pelian. Inggih, inggih. Napi, sampun napi. Tuh, ngawé rena dini di adnyanan beno. Inggih, sampun ring adnyana. Yén dia muniné dija cemilih paliang saé. Inggih. Kuat kawibawan puri itu. Bukan kawibawa, sawibawa, berbawa. Di panjak subakti. Di berdak jana makejang satinu. Oh, ya. Bakti. Kéwala. Oh, napi ring malih. Tiang, tiang. Nikayang, nikayang, nikayang. Wau, sampun masenang-senang, mangkin dados majangel. Napi wénten? Menawa ring endi, ring endi sing saling ulun pinaka pajek wénten jagat. Ring Kosala Negara. Nggih. Kawéntenané sampun kapikayun ring dija menawi astiti-astiti kakirangané. Béda mirip Gusti. Terus kénten, Bu. Yén monto sadina-dina kena ngaji, anematan bumi ini. Nggih. Mirip sing marasa kénkén padéwék diajak tadi. Betul. Kebus karo bumi kepanes bumi. Nah, pisané mahawenane. Mangkin sapuniki, banyak sami sampun subakti sakéwanten. Jantenan cakate kadi mangkin, sayuwakti bener niku. Nih, suku ngawin sepet akin menu. Nggih, atas. Ayem Palungguh Pamedéwa. Kena pangidang ané madang ngaluwung yén ngono yadnya, budang yadnya. Budang yadnya, bunga margi. Kan ada kéntenan kekuatané, kan uning atuh, Bang. Pang sing kanti banyak makejang nemu kebiak parah. Nah, niki sampun. Makin sampun api. Oh, iya. Wih, semangat sira. Wah, gedé kaya mati. Inggih, wau éling. Yén kéné ada wicara buka jani. Inggih, Bapak. Lan ida anak lingsir jani tampil. Gendang. Apan ada kegeboh temedan bumi dini. Patut, patut. Inggih, inggih. Anak lingsir, gunasih. Adi asal pada bodoh mati. Buka jalan bener. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Tinggal. Katon. Dia, dia. Jangan kembali. Luwih ati cukup ngamapah layar menguk pengru sampun prabda menawa. Liwun paling pasraman sira anak. Luring pasraman kan ini. Itu duduk di bedik pejalan bener. Inggih, inggih, turun, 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 turun. Iya. Woi. Nang tegar ci matur kan. Iya. Ci matur nek coba nepet ini ladang di pasraman. Purun, purun, tiang niku. Tiang sing. Nggih, nggih, nggih. Sugra, sugra titiang Ratu, nak lingsir. Titiang parekan duwé niki kasarengin titiang ngiring, ngiring Dwagung titiang. Jagi pedek tangkil, jagi pacang wénten tunasan titiang Ratu. Durus, durus, medal. Titiang, titiang. Orlando. Ontian karena sira. Titiang, titiang parekan duwé Ratu. Oh. Siki. Oh, iya. Titiang sumpahné anak lingsir anu anak. Awas, awas, awas. Terus. Inget, kena kedeken wicaksana, kena. Kena dadi pemimpin kéné alih bumi mena, kéngkén mirip mena né kayasa rumah tangga. Anak dewa, koraku, koraku. Riwus karengu kapiling sabuadia. Pasang tapi nanak. Ingan niku inggih. Lamakana sida apedek tangkil lawan Hyang Muniwara. Oh, sama kena nanak ingan niku. Om Swastiastu. Aduh, aduh, pilih. Om Swastiastu. Nanak dewa Prabu Kamula sembah kelawan Hyang Hyang Widi Sembah. Man, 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 den hadiah punapa dadia? Nembe, ingan nika pedek tangkil lawan sing ramya bapa. Apa kanda kang sujud? Napi menawi wénten. Maksudnya kalah kapi kayu ning. Durus, aduh. Widating nawang nunas lugra titiang ringjeng. Ati palungguh anak lingsir. Duh. Ya. Apa ngawin mena tangkil ring ajeng Ida? Inggih, inggih, patut. Yén sing Ida tunaseng, Ida uning ring sajeroning sastra. Mantap. Mapan ada pekepah bumi buka jani, nggih, sing Ida tunaseng yén, nggih. Nggih. Nunas lugra katiti. Napi kesané makawin titiang pedek tangkil ring ajeng palungguh Ratu. Wanin kawénten jagat. Titiang iriki nemu sané mawasta kepiah larang. Yén kadi sapunika, para panjak maka sami subakti ring linggih titiang pinaka pacek di jagat Pusara Jenggala. Yén amunika yadnya, yadnya maka sami sampun pagelar titiang. Sida nemu kemal lipal jinawe jagat titiang niki. Kéwanten musuhe masih pekobot abedeg. Ring titiang minab kayuang titiange pinaka pacek, pinaka pemimpin niki ring jagat. Nika sané buat tunas titiang. Dewa Prabu. Yén uluk buka kene, mani ben jagat Dewa. Inggih, ring jagat Jenggala puniki. Sekala dong pamajalan. Betul. Upacara, upacara makejang dong pamajalan. Sami, sami, margi Ratu. Né jani jalan di sekala, patut masih ling dongsa. Oh, niskala sami sampun mamargi, Ratu. Mangkin sekala ijin mamargi, ijin mamargi. Sekala niskala sing dadi pasang. Patut, patut, patut. Antek aken hukum sira ramaya bapa mupurayan wang redana. Sang apa yata ngawe kang kasmalu pusar sekali. Durus, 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 sinang mangkin. Mangdane titiang dados uning. Sang ngawur tek ana tek. sira kang menawi pala. Woi. Nah. Napi kang menawi énten? Titiang, titiang Ratu. Yang nyalip panah bapa bakal ninggal Ida sampun. Dados nénten Ratu, sira tunasin malih. Ratu pinaka sang maraga putus, icén-icén pamargi dwagung dwagung titiang Ratu. Icén mirip melo. Anak Déwa Prabu niku. Ora sira Prabu ngredanu di sipane Prabu ngredanu. Unduké ané ngardi lantas jagat Déwa nemu kasmala. Sing jaga luwih. Sang Pande ya iketé Tuhan, ané pinaka mangamuk di Déwa di sini. Hah? Menawa yukti mabener yan mangkana tiang muni wadé. Menawi dadi I Gedé Guang madué. Bupati puniki jagat duéné. Mirip ya seken lahir-lahir. Yén sampun nang lingsir ngéten punapa? Wangsing lantas Déwa karo sesengarate. Musuh dalam selimut, kadén ya sawitra, kadén ya kanti, ané bakal mapitulung, tekaning teka ya ané nyuwun tulung. Nah, kayun-kayunin sané mangkin Ratu. Ore wus karengu kadiling catur. Ya. Yén mula saja buka baju. Ayo, Bapak. Itu raos itu anak lingsir. Mirip lakar buku penuh di depan jani. Ayo, Bapak, Bapak. Penuh lakar ngaé luwung ke mata bumi. Inggih. Yan kadi sapunika, raos tiang muni wara katiba ning titiang pinaka pacet katiba. Suksma dahat atur titiang. Mangkin titiang kaki muputang punapi ja panganti mangkin. Anak Déwa Prabu Kéwala Rangga. Yatna, yatna kita ngarepaken kanang. Apa dahat sesa sira kedua. Yan kadi sapunika krama suksma katur yang muni wara. Yan kadi sapunika durus kelinggih. Durus, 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 semakin bisa tambah. Durus, durus. Ayo, sakti. Inggih, inggih. Sedangan titiang nénten ngiringang durus, durus. Margi Ratu Jero Lingsir. Oh, napi tiang? Sampun danten. Oh, tawang sudah. Nggih. Nggih. Mari tutup penyalaan bener nih. Tiang ngiring, ngiring. Balik. Wih. Mapan ya bani. Bani kelinggih penuh né jani pinaka pacak. Bani ke udah jagat kok kalau macam mana ni. Lah jani tutup penyalaan bener nih. Oh. Mirip main kuatur lapat-lapat. Alon-alon, alon-alon. Kénten, Bu, samar-samar, Bu. Mangkin puniki, Bu. Malih, malih nampakin, Bu. Nampakin terus. Mangga jenar, mangga jenar. Yén mirip ada mapan di dalang sing kena. Ring margi aku. Duh, duh. Wih, wih. Iki nih. Hah? Ah, sampun. Sing ngalih, ngalih, tuh. Oh, niki. Bak-bakan gitu, bak-bakan tuh. Iki nih, tuh. Bisa, tuh. Mangké sapunapi duaning nembé titiang ngiring Pak Lurah Ratu. Kawéntenan naé sisi mangké sapunapi. Urut. Tahu. Ya. Jani cakon, ya. Oh, urut ya, tuh. Moné jegég-jegég, aduh. Inggih, inggih. Arot tekang, bener. Inggih. Jani nepuk né bening-bening, demen sih. Demen tuh. Oh, kan tekang, aduh. Ilang tekang, bener. Oké. Bani mau itu. Oh, lain, bener. Kan tegar iki lakon. Wah, baru tiang teka mau kisih. Oh, bisa ngomong, bisa ngomong ternyata. Yén ci ngobrol jak né dajang, bangun yorin malu. Oh, bangun, baca, bangun. Mejujuk yorin gitu, nah. Hah? Dan jangan bangun. Oh, mau bangun. Oh, nek, oh, kadén dia nak entut langsung jeriji. Oh, mau bangun. Ais. Ih, tumben nepuk nak jegég-jegég. Tumben ci nepuk. Nah, kira anak kali kenal, kenal sareng beli mojok, kenal. Sira, sira niki, mangda tiang uning, padahal jauh-jauh. Nak tumben tiang nak ngiring Ida Déwa Agung, sareng barekan. Nak tumben nepuk nak jegég. Makanya sebilang nepuk nak jegég, kesiap-kesiap. Tiang penyerang. Oh. Niki mekel. Mekel, mekel. Hah? Mekel. Mekel. Nggih. Nyaman di luar negeri. Di luar negeri. Nggih. Adi di Bali ngomong gitu. Niki di Bali mekel, luar negeri, mekel Jackson niki. Niki mula kénten. Iki kadang demen gending, gending iya jani bok gitu. Ah, belum jangan gending. Tiang sing mau benuh cuma ini. Oh, niki, niki anu niki. Napa kan tumben tiang nepuk anak istri? Makanya bingung tiang. Adi apa sih yang bingung, eh? Bah, sira ten uning, saking napi kan ten uning. Do ci mikir gitu, ketepuk jadi jalan, gitu. Oh, gitu. Yang itu kurang dia, yang bakal lagi kan. Yang bani. Oh, gitu. Coba sini gitu. Siap, masih sekolah, masih sekolah. Hah? Oh, iya. Oh, oh, mula uli pidan, uli cenik, ah, iya. Adi ngorder. Men, nak matakon, anu, baru magending. Adi uli cenik, ayah. Ya, artinya pidan cenik, jadi. Borin ketemu di jalan tuh magending ya harus gitu. Oh, jani apa ilang stres kena nepuk nak jegég kéné. Iya, tapi, dong. Takonin, Bang. Takonin. Yén pang sing, pang sing yén gending kan sing kenal. Pang kenal baru pada aja makan. Nah. Ada uli cenik kata orang kaya. Kanti jani. Oh, berarti uli cenik kata orang kaya. Kanti tilak cenik. Pang nyacat lemoh. Nice. Jadi magending bareng-bareng kan bisa magending. Hah? Oh, sing bisa magending. Men. Nih, terkadang itu dulu. Oh, tidak ada anak mau aja. Adi pasrah ya olahraga. Nih, mesti. Adi pasrah. Adi mesti olahraga ancur, bukan wah, banyak ancur gitu. Oh, anak dewahan. Ini, lu ini ada nanti ini. Dah munyi Bangli ci apa main? Munyi Gianyar ini ada. Beda Gianyar dengan Bangli, namun tapi tetap persaudaraan masih tetap melekat. Tapi puniki nih. Ada yang baru Bangli, yang Bangli kan. Bu, bu, anu, siapa tuh? Bagong, bagong, yén tiang niki yén kénten bungah, bungah nak istri, uli pengangge bu tiang ten bani. Adi sing bani. Men kini pelolotan, bagong, mangkin bau niku pas. Serasi. Yén tiang banyak, banyak. Ane cianeng penuh serasi. Niku, kali cocok. Ah. Kali, dua. Kedua. Oke. Raden penuh nih di luar nih. Ah, itu. Sing, Mang, Bro. Lalu? Sing, Mang. Itu. Sing, Mang, ane, ane raja. Yo, dobel apa manukuk? Boleh jahit dobel. Saja dobel ya kalau manukuk, ya, bro. Ada sekarang? Cung, pukul lepok, ane deh, ya, betul. Ada. Apa bahas, nah, kamu bomah. Cung, bengkok. Bengkok. Mati, yo, dobel. Coba. Bengkok. Tai, tai cocok. Ah. Tai nak guna wadah, tai. Ah. Ya, cang berdua, kan sing cocok, sing seimbang, anak muda dengan orang tua. Ah. Pendekatannya tai. Terus, nampaknya, oh, tadi yang sira. Kalau muda itu mungkin. Di jalan makin, Pak wénten makin bekal tuh. Bekal hijau. Kénten dadi ngerah wau gitu. Apa alih wau, wau? Ini kan anak lingsir nih kok. Bekelang. Ci nakon, nyén ya sujati. Dan sautné dia, akhirnya kelakon nakon. Pantai panjak merindah raja kok. Ya kan? Puna macam-macam. Tawang kan jikol-jikol gitu. Tonton. Adi kegén anaké buka déwa. Nah, buka pas. Mau siap yang muang di keliling ini. Udah, terus, terus. Beli sudah. Ngomong sih kepecit ini. Kepecit orang. Kéné, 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 joh awak, Dik. Awak joh ngoyong. Nah. Ngoyong, ngoyong. Iya, ngoyong, ngoyong. Ci, siang, nggih, nggih. Ya, siang. Bang, dan lem. Iya, iya. Nomor cocok. Adi. Ini ujang minum lah. Bang, yo, kan. Niki nak lepas. Aman, aman rare, ngene berak gigine, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nyén orang cenik-cenik. Niki, ayo, Om Bani. Adi. Aduh, ini jero dah. Bisa ada racun, dong. Becekan. Kan niki, nih. Beli dini mengantosan. Suba majanji ketemu di jalan. Umah atine beli tusing nak. Reraman adine. Sampai dia menggending kok. Kenapa ada lagu? Sing apa? Anik ini kenapa? Begitu. Apa? Ini bener ngalih refresh otak jadi. Oke, nah. Cintuk jadi. Wah. Kok apa ngesung nih gitu? Mungkin itu, gitu. Beli yen kena-kena, durung rasane ketemu di jalan. Tuh, tuh. Kaliwat galang reraman adi. Beli yen kena-kena. Wah, berarti pada-pada sing ngerti berarti. Nice. Anak di bawah umur wajar. Nah, ben mani kan sing engken kadang mesti mani sing masuk. Engken. Ngadi jaget sayang beli. Oh, tapi makin aku Iya, jaget sayang beli. Paken, paken malu-malu usut, wis akan usut. Sing ya. Berarti itu Mai jepakin. Sekena ngerayu udah sama sendek. Tuh. Pas mepitau gitu. Yen rayu pancara, pancara cara mangkin. Merikiang, Dik, merikiang. Merikiang, Dik, merikiang. Oh, harus halus. Halus, halus. Rayu, rayu, ya ora wedeng. Ih, apa ya ora ada? Nah, engken beda. Aku tak indah, gemuk. Ada. Gemuk. Oh, dia mau bedek namanya gitu, keco. Ya. Udah deh, Bang, apa ini? Tidak terus, Bang. Padahal apa rayu, apa? Rayu tuh, rayu ya ora wedeng. Artinya? Artinya? Rayu adeng-adeng. Oh, gitu. Nice. Hai, cewek yang ini, yang ini. Ayo, cewek cantik. Nice. Mulai terus, Bang, isi gini aja terus. Bapakmu tukang ojek online ya? Nice, karena kau bisa mengantarkan hatimu ke hatiku. Ini patut aja cewek. Bapakmu pasti tukang ojek online juga ya? Tidak. Kok tahu, gitu ya? Kok tahu? Bapakmu tukang ojek online juga ya? Kok tahu? Tabrakan di Gentong. Wah, mati lah. Hei, cewek. Ini bener. Kolok niki, kolok, kolok. Duh, duh, duh. Jani gending ane kuno-kuno, suang. Nah, oh, ci gending, gending gitu. Beli lacur ngalih iluh sing nyidaya. Yes. Budi ngalih juang. misi makeber. Dia misi makejang. Nah, itu iya. Karena ada instruksi. Ya, kan? Uli koster nih. Wah, nemu ngawag si gubernur Bali bilang ngawag. Tuh, yang di kantor gubernuran, Hah? Gubernur Bali. Instruksi apa? Yang ada nih, Kak, pang makeluar hidup, yang datang, yang ngemang resep satu-satu mainannya. Satu-satu ya, kan? Satu cangkir. Hah? Ya kan? Eh, kan, eh, kan? Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 gitu, udah ini gantos ya bangsa. Oke, entek. Pas strategi ini, pas. Siasat, baru nih, nih. Udah milu-milu, udah milu-milu, udah milu-milu, udah milu-milu. Ayo, ayo, ayo. Nak cenik, merak gigi. Lewat dos manang saya. Beli pinaka kuasa jagat ini. Ulian tulis Wayun Dewa ni beli ada banget. Patut. Udah beli gede sini Dewa. Tutup ke jalan beli ni tu kuliah. Dan duduk, tapi dan buangan terus. Ada jero, jero sana wau rauh. Pokoknya di dalam petake mangke. Kelas 5 nih. Nak, nak kira jero ini. Kelas 5. Dong sing kena pada dewa nyén beli. Pinaka nata dini di jagat pusara Janggala né. Beli pengisian bumi ini. Niki ampun. Yén ngoné gemuh bumin beliné. Banyak subakti makejang. Beli kita kedekén dewa. Belajar beli dewa kumpulnya. Nyak dewa apa Gusti. Nah, berarti Lho, banyak. Tiang. Ya. Ya. Oh. Ini. Jadi apa? Rasa engkang saya. Iya. Nah, ini kan kemudian. Wis sombong. Bani beli mau takon ke depan gitu. Mapan beli aduh lantas ini di margi buka jani bertunut ke depan dewa. Pang sing beli, ban beli. Disumpah ni dewa nyak lantas nutup ke jalan beli. Nyén sujatiné déwa. Dija mirip genah déwa né. Pang patut beli temu lakar nitih kira ramah ya sing. Pang beneh pun pejalan. Oh. Ya, titiang enten wonten tios, wastan titiang, Diah Kumudawati, jaga pun titiang. Nah, wenten titiang rika ring jagat Pusara Jenggala, saking rika titiang. Nyén mirip reramahan, yo. Kenapa? Kenapa ini? Kenapa ini? Kenapa? Ya, kalau cokot dewa. Nyén, tidak, mana bisa, tidak. Nyén rerama. Oh, dingeh. Nah. Mula saja listu ayu cara muannya. Jek, jek, sing ada ngalan, jek. Kok pemirip penyingak ngono. Patut tiang bener mesti tu. Sing kena pancing liwas. Ini panak ya gedé kuah. Oh, gendeng. Panak gedé siapa niki? Kok kéné, kéné, ini mirip aja di kena ramah ini. Nah, nah. Mirip kuang ini di Buriang. Bunyi kuang. Nah. Luir nista tamu I Gedé Kuang mangkana. Wani angrepaken di kanan jagat Gusara Jenggala. Nah. Engkén kadéna solah né, engkén kadéna. Wani ring linggih sira nata Gusara Jenggala. Jak bani-bani kan dini sang nata. Méméhan tan pénah pingan itu, bahkan ini pabidana pingan itu mah. Yé, yén maling setonén seken pemilik duk ya sing kal ngaku. Sing ngaku, yén cara tersangkané, yén sing siksa baru ngaku. Dija mirip Gedé Kuang. Lan mangkana wani pinane kemerunten nada pusara Jenggala. Yo, yo, jajah. Jajah. Nah. Ané cenik niki. Ané cenik niki dia tak jawab, becik kan berarti. Cenik kan? Cenik, cenik. Jajah. Jajah. Mapan bani ya kena. Jajah. Kena ini mata. Terus. Hei, Déwala yatna yatna pingali kumakan. Mapan kita wani merutin penegara. Sekena. Saksati. Ya. Ha, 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 ha. Ja. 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 Ajan kepecit. Sing matiang di diana mati. Woi. Woi. Wih, galak ya, galak. Wih, gedenan munyi kena awaknya. Yan mangkana katiling caturaken loh, jendokaken kawisayan. Itu kan lain. Nah. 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 Hei, niki cak badan kampil sih, badan kampil. Badan kampil. Lu misi sirep kali awalan. Oh. Ya. Sing ada lawané luangan itu. Hei. Menawa ring di kawisayan makarwa. Nah. Itu mirip wangi kepisan penyelaman ini. Dija kalaku. Oh. Ya. Amit pusaka mulut. Kurun dia, kurun. Ini. Nggih. Amin, amin. Ya, ya. Hei. Amin, amin. Wong pasti paling pingan kumakarwa. Paling kantos. Kata apa? Tadi kantos. Bangun, Nyai ajak dadua. Nah, ulah, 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 ulah. Jreng, kabur. Ama barak kena satu. Ci, kebak bener. Hei. Mangké kanurungan pejaping. Jak sing luungan lakar mati, Nyai jadi. Anjit yang malu. Ya. Anjit panepuk tenang ya. Oh, gendang. Panepuk mau aneh. Ayo. Panepuk mau aneh. Oh, kari, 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 kari. Terus tuh. Nu hidup ing Kéngkén tigoné mati. Oh, bukan. Makin durusang pada. Bedur aja. Ya. Cepok menang matiang. Terus? Lemak bedur aja. Oh, bedur. Baat lagi tuh. Amerika mana tuh? Terus, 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 terus. Ampun, ampun. Oh, ampun, ampun. Bensik. Bensik. Bang cepok, bang sing pocol, bener. Nah, nah. Oh, ampun, ampun. Luar tengah kada luar. Dengan peluang dengan kamu. Sama. Ya, mati. Kadet, kadet. Ya, kadet. Ya. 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 Ini kok mati. Dia apa, Bang? Mati apa? Ya. Ya. Mati. Lan tutup ke jalan ke sana. Eh, ini dong. Ampunang riki. Yén ampun nak minta nak padam gede. Ampunang riki. Yang hitung ke kene udah mati. Ini kita ampun. Makin terus sama mati balik. Ini Bang, paman, patih, abang ngantung ke jalan. Oh, kena. Terus, terus, terus. Lan, ada kena. Yang kira terus. Mati. Mati. Wuh, mati. Nih. Ada mana? Eh, pemakelo ni mati ni. Di mana? Sekan ni mati ni. Hei! Putrinku kita Kumudasari. Sing sani ngajiang bapa. Ayo, ayo. Yén mati nyai mula seninga. Waduh. Sing sani mati nyai ngajiang bapa I Gedé Kuang. jalan kéné mati. Sing ada tongos ané luung, ané melah pang beneh. Adan ya I Gedé Guang dini di Pusara Jenggala. Yén didian makarana, kéné makin yén. Sira jero kedewa. Rana! Bena nawang. I Gedé Guang nawang. Sing nyidang ci ngalang kesaktian I Guang, Rana. Pocol kita Sudiksa. Pocol ci mabiséka. Pocol ci mabiksa. Kéwala kéné ah. Raja pisunanmu, yakti sida yang jaring dwagung. Abéla lawan kita. Kéwala antos rumuhun. Yang Berawi ayah teki. Suéca ayah teki dari gunung kedua. Kita tan jenek-jenek ke tanang griya kuwi. Yén cang sing ngelah ané madan keturunan dini di Pusara Jenggala. Kalih Cina. Nek. Patangian kita, patangian. Bang sing pocol jumah ni mati nah. Ret. Yén mula des ni mati, mati, Bang. Kéwala jumah ni mati. Mati kita. Alih majalan dia nak bener. Apa jolet, apa bidang itu bangun mana? Lih! Ring umah kita mati lah. Dah di jalan-jalan jadi lah kacau bapak. Pamulih begitu, pamulih. Aduh, sang macolék pamor Gedé Guang ini nah. Ya! Wateking liak ku prasama sisian yén kita Gedé Guang. Sumpati kita lawan Gedé Guang. Merangkit! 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 Matur nggih, matur. Yé. Béngbéng kuping ni dua dah. Ya, ya, kéké guru muani né kita kaya mangké. Ya, ya, teki keni Raja Pisuna, ya, ya, teki yang, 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 yang kerana. Maka sedana sira cekoda. Amasmi pun sira Telu Gedé Kuang. Yan kita tuhu wisésa. Seken nyingincepang. Seken nyi sakti. Pang sing nagih kén nyi bisa. Jani cedong ke wisésa anu nah. Agawé rong ikan aku salah jalan. Iri kanang griya. Moga-moga jantas mat tanhana. Tanhana sanakku pelira di kanang besar segala. Kéngkén nyi. Gamah, gamah, anggonye, gamah, gamah. Tekes, tekes, ngene bona. Ayat, ayat, onyang ané ajin bapak. Donyi tuleman. Donyi ngeliat-ngeliat. Rupin Sang Hyang Surya. Yén ba pragat nyi ngeleb, ngamah-ngamah mbokné. Keleb-keleb pang layang nyi nah. Pang tawang. Kéngkén rasan tanah. Ana sisia manga purwa kita. Angawé uyang belasak. Tan jenek-jenek alunga ri kanang joan. Kamera. Kita sisia aroma bang. Mangeluar pun kita. Angawé gering. Anusuk-nusuk ri kanang angga sarira. Kepus badannya. Lah, nang lo gering nah. Pantekan yo nyang delok. Pancen bocor bapak. Ngajin anake buka nyai. Sisiaku anu mangidul kita. Angawé gering tukang utang. Tan jenek-jenek sira lunga di tanah maya pada. Mangkana bisa manira ing gedé kuwanya yatin maka. Thank Thank Swastiastu, semeton tiang sami, nunas suratan ini nih. Ini kosong itu. Malih pisan tiang matur ring semeton sami, malam ini. Nih. Tapi sing banten. Inggih, Ratu Ida Dané, semeton sareng sami. Budaya titiang nunas galah abos-bos ring sajeroning pamargi wiracarita pacalonerang duéné kangkat. Pinunas pang banget ring para angga, ring para damuh Ida Batara makasami, mangda ngrereh genah sané becik, mangda napi sané kanti prasida mamargi antar. Yéning prasida antuk genah asapuniki, mangda sareng sami malinggih dumun. Nggih, dados. Nggih, dados pragina duéné dados taler, celuluk duéné dados taler, malinggih dumun, mangda becik sareng sami. Lah, mulai upload nih, Bang, ah. Inggih, Ratu, Ida Dané sareng sami, sadurungnyané titiang purun matur, ngiring mriki raga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Betara, pamekasnyané duén Ida Betara ring Pura Duur Bingin, ring wewidangan Désa Adat Tegallalang duéné, dumugi astu Ida setata mapaica karahayuan, karahajengan ring iraga sareng sami. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dané jero mangku lanang istri sané banget kasuciang titiang, ring para angga manggala duéné sareng sami sané banget mustikayang titiang, rauh ring para semeton sareng sami. Sadurungnyané titiang purun mabah, taler ring tembang sakadi mangkin puniki, suksma titiang tepicang galah malih ring semeton titiang sareng beli titiang, Beli Eka, Beli Jero, ring sajeroning pamargi sakadi mangkin, nyarengin minakadi pamargi taksu sesolahan pacalonerang duéné kangkat. Sadurung titiang purun matur, pang banget titiang mapinunas ring semeton sareng sami, ngiring ja sineb bebaosan duéné abos-bos. Ngiring sineb bebaosan duéné abos-bos, mangda napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga sakadi mangkin puniki, mangda prasida galang apadang. Semeton sareng sami para tamu Ida Betara, kabudayan nemu ring sajeroning rahina sané becik puniki prasida iraga sareng sami masadu ajeng kawéntenannyané minakadi pamargi sesolahan taksu pacalonerang duéné kangkat. Kaping pertama titiang ngaturang suksmaning manah riantukan kapaicang galah ring sajeroning pamargi rikalaning sesolahan duéné kangkat. Kaping kalih, aksamayang pisan riantukan tan ada wong swasti anulus, tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring riki iraga belajar untuk menyempurnakan diri iraga, mangda napi sané kapti prasida mamargi rahayu. Semeton sareng sami sané banget tresna sihin titiang, ring sajeroning pamargi puniki, napi keh punika sesolahan? Napi keh punika calonarang? Sesolahan solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, punapi iraga malaksana matetayungan mangda sampunang sesolah iraga soléh. Mangda prasida sesolah iraga sané kamargiang punika dados sesuluh, mangda prasida anggén pratiwimba ring sajeroning anggan iraga, mangda prasida iraga nureksayang angga, merefleksikan diri iraga, ngutsahayang untuk berusaha menjadi lebih baik. Nika mawasta sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, punapi iraga malaksana ring sajeroning media tontonan lan tuntunan puniki, mangda prasida iraga nureksayang angga, malajahang napi keh sané kabaos rwa bhinéda punika. Nah, rikalaning iraga ngamargiang ring sajeroning pamargi, wénten ring sajeroning swadarma lan swagina. Napi keh swadarma lan swagina punika? Ritatkala iraga jaga pacang ngamargiang ring sajeroning pamargi, napi ja saluirnyané mangda prasida iraga nelebang ring sajeroning pamargi, nak nguda né, kal kija niki, kal dadosang napi. Swadarman lan swaginan iraga titiang mangkin dados penonton. Napi swadarman lan swaginan iraga dados penonton? Mangda prasida iraga dados penonton, tontonan lan tuntunan, mlajah ring sajeroning angga, nonton satua kasatuayang, wiracarita sané kangkat, telebang ring sajeroning pamargi punika, mangda prasida anggén iraga suluh ring sajeroning angga. Oh, yén ané madan rwa bhinéda, ané madan darma asapuniki, ané madan pangiwa asapuniki, telebang satua punika bakta budal, mangda prasida anggén raga geguat ring sajeroning pamargi, media tontonan lan tuntunan, swadarma lan swagina dados penonton. Oh, titiang kal dados pragina, napi swadarma lan swaginan iraga, mangda prasida iraga mabah ring sajeroning wiracarita sané kangkat, mangda prasida anggén sesuluh ring para penonton. Oh, titiang kal dados watang-watangan, Napi geguat iraga dados watang-watangan? Pinaka padiksan proses peningkatan status menjadi lebih baik mapan konsep padiksan punapi disirep iraga nawang, dibangunin iraga uning, mangda prasida iraga wus asapuniki kadadosannyane napi, mangda prasida iraga nureksayang angga. Swadarma lan swaginan titiang dados juru ayah, dados juru gamel. Punapi swadarma lan swaginan iraga dados juru gamel? Ninutin ring sajeroning lontar prakepa duene. Punapi suaran gamel duene? Ning nang nung neng nong. Ning pikayun iraga, nang pantenan iraga jak makejang. Ning nang nung adung iraga jani kal ada calonarang. Neng sobiahke nyama, dong gandong tugas masing-masing. Da sekan gamel nyemak gae dadi watangan, watangan nyemak gae kerauhan, ane kerauhan nyemak dadi juru sapuh. Panten iraga lepas kapining tupoksi iraga dados napi. Sane mawinan ring sajeroning ngrered, ring sajeroning taksu sesolahan calonarang nika punapi? Mapan iraga ten teleb ring sajeroning swadarma lan swagina. Nika te sane mawinan rered ring sajeroning taksu duene kangkat. Boya ja Ida Batara ten sueca ledang mapica wara nugraha, mapan kita tidak pernah mengerti akan makna tujuan iraga nak nguda ne, kal kija niki, kal dadosan napi. Kelingan dumun, riantukan akeh sakadi kasus kejadian, randane tembus, watangan duene sengkala, pragina duene sengkala, utawi penonton duene wenten huru-hara. Napi mawinan? Mapan bisa dadi kalawaning patute durung dipahami, dimengerti secara baik dan benar. Kadi rasa iraga mabalih ka gumin nanake, ngangwang kita. Kadi rasa iraga kal mangigel, masolah ka gumin nanake, ngedig tangkah. Kadi rasa iraga marasa kasudi dados parasadeg, kewala ten ngerti api suksmane sadeg punika. Nah, yening sampun iraga mangerti ring sajeroning swadarma lan swagina, wenten tatwa tetua. Wenten susila, etika, wenten acara, implementasine upakara, upacara. Niki pinaka simbol, simbol yang mempertegas kembali arti makna tujuan iraga. Boya sebuah ajang kontestasi, elingan. Ka pura, boya sebuah ajang kontestasi, ngaturang bakti, ngalih bakti, boya sapunika. Ngaturang ayah, boya sebatas mabayah. Kewala punapi iraga ngaturang ayah, malarapan antuk manah suci nirmala. Pun, nah, mangkin rikalaning calonarang punika kangkat akeh wenten simbol-simbol niasa pertiwimba indik geguat-geguat ring sajeroning tetuek tetujuan iraga. Ritatkala ring sajeroning pamargi calonarang utawi pacalonarang punika kangkat akeh wenten simbol ane wenang patut katelebin. Mandala genahe dumun. Ya, genah punika dinyatakan layak patut untuk sebuah seni pertunjukan, pertunjukan napi, sakral utawi propan. Yening propan sebatas bali-balian, tontonan yang bersifat hiburan. Yening sakral, tontonan yang bersifat wali, bebali. Wenten ring sajeroning pamargi, upakara, wenten gedang renteng, wenten jingga, wenten ring sajeroning pamargi geguat, niki kabaos mandala genah dumun. Genah yang disucikan untuk tempat media Ida Batara tedun napak pertiwi. Napi nggih punika napak pertiwi? Napak nika tedun, pertiwi sor silih basa mawasta tanah, tahanan. Napi sane katahanan? Satripu, satetai ne wenten ring sajeroning angga, sifat marah, sifat iri, sifat dengki, mangda prasida satripu satetai puniki kasomya dados satrasa, dados satguna, mangda prasida iraga belajar untuk memuliakan diri menjadi lebih baik. Nika tetueknyane. Napi kasuksman calonarang punika? Pangruatan, panyuda mala, nyomya sahananing buta kala pang dadi ya dewa, nyomya ring sajeroning buana alit kalawaning buana agung, nyomya ring sajeroning buana alit, gedeg basangan di awake, punapi pang idang iraga mengendalikan. Nyomia ring sajeroning buana agung, tedun Ida Batara napak pertiwi, kaatur ring sajeroning pacaruan, panyamlehan, tujuané napi? Ngreres sahananing buta kala pang dadi ya déwa, nyomia sahananing aneluh, nesti neranjana, mangda prasida somia kadadosnyané déwa, rahayu dadosnyané. Konsép calonarang punika napi? Harmonisasi. Punapi ring sajeroning harmonisasi punika terbentuk? Wénten rwa bhinéda, dharma katekening liak, dualitas yang berbeda, namun satu kesatuan saling melengkapi. Boya sebuah ajang kontestasi, dharma lebih tegeh ajak liak, liak lebih enem ngajak dharma, boya sapunika. Dharma katekening liak, rwa bhinéda, dualitas yang berbeda, sakémaon menjadi sebuah satu kesatuan. Pun, nah, rikalaning ring sajeroning mandala punika sampun kataleben, punapi wénten yantra, kekuatan. Punapi iraga mempergunakan kekuatan yantra nika simbol-simbol. Madasar antuk tantra, kekuatan. Punapi iraga mempergunakan arti makna simbol yang ada, mangda prasida memiliki kekuatan yang positif. Bukan sebatas kontestasi, mara wénten ring sajeroning punapi aksara simbol yang disucikan, madasar antuk mudra, mudra puniki gerakan-gerakan yang indah, gerak-gerakan yang mengandung unsur keindahan estetika. Nah, semeton sareng sami, rikalaning calonarang punika kangkat akéh fenomena yang sering terjadi. Silih sinunggil ngatag sahananing aneluh, nesti neranjana, wénten watang-watangan, wénten rangda, utawi wénten tembus kejadian. Napi mawinan? Mapan iraga ten teleb, ten uning ring sajeroning kasuksmaning calonarang kangkat. Nah, mangkin semeton titiang sareng sami élingang. Silih sinunggil simbol niki mawasta watang-watangan. Élingang, boya watangan bener. Niki mawasta watang-watangan sebagai salah satu nilai prasadam baktin ragané kén Ida Batara. Da ja arta brana angkihan kalatur kén Ida Batara. Élingang, niki sebagai salah satu bentuk niasa persembahan. Dan tidak menutup kemungkinan watang-watangan puniki hadir dalam sebuah seni pertunjukan sekaligus untuk memperkuat, mempertajam, dan menutupi kelemahan yang terjadi. Biar jelék deh pertunjukan yang semua misi watangan pasti ramé. Sakémaon élingang, mangda sampun watang-watangan puniki lepas daripada pakem sebuah seni pertunjukan. Napi malih pertunjukan yang disakralkan. Niki mawasta watang-watangan, ilén-ilén, bali-balian, boya watangan bener. Sakémaon sering terjadi pembiasan utawi peliaran. Tapi punika watang-watangan wénten makerik kuku, wénten maitik-itik, nika tan kabaos watang-watangan, nika watangan wastané. Bangké wastané. Élingang, nika kabaos aja wéra, ayu wéra. Namun, mangda sampun iraga menyalahartikan sebuah simbol-simbol makna dalam sebuah konteks budaya agama. Dados pedaging watangan dados, sakémaon batasan-batasan upakara-upacara yang diaturkan dalam sebuah konteks watang-watangan punika mangda sampun melewati batas. Mapan konteks daripada calonarang punika panyudamala, pangruatan. Yén aba watangan bener ka tengah kalangé, letah dadosnyané pertunjukan duéné. Élingang, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Ngiring, semeton titiang sané kawéntenan ring wewidangan Pura Duur Bingin pamekas ring Désa Adat Pakraman Tegallalang. Identik calonarang punika kawéntenannyané ngatag ngundang sahananing aneluh anesti neranjana. Napi malih sering dikaitkan dengan fenomena liak. Napi ja punika liak? Liak punika apakah lenga aksara? Liak linggih ing aksara? Liak-liak cara pandang, boya sapunika. Nika perspektif. Menurut titiang liak punika sifat. Sira ja ngelah liak, sifat ané madan ugig, demen marah, demen mencaci maki, nika sifat liak, élingang. Nyén ja demen marah, uyut, iri ati, dengki. Nika kabaos liak, mapan liak punika sifat. Élingang. Sira ja madué manah marah, ngaku ngiring, tetapi marah dogén nika miring wastané. Pun, nika liak sifat. Nah, mangkin napi sané wenang patut katah ritatkala calonarang duéné kangkat, wantah ané nglarang, aneluh, anesti, ngranjana ring sajeroning aji ugig. Nika wenang patut katah kaundang. Napi tetuek tetujuannyané? Mintonin minakadi watang-watangan duéné, mintonin minakadi Ida Batara tedun napak pertiwi. Dados mintonin, mapan iraga konsepnya apara bakti. Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol, mangda prasida tekek yakin ring sajeroning iraga madué sesuunan, wenang patut diuji coba dalam tatanan konsep apara bakti. Mapan iraga ngalih rasa, sakémaon yéning sampun dirasa raga telep, yakin nunggal kén Ida Batara, tan malih wénten acara pepintonan utawi ngatag. Mapan iraga sampun yakin, sakémaon karena keterbatasan keyakinan iraga sareng akéh, wenang patut wénten pamargi pah-pahnyané sané wedang kangkat. Iring, semeton titiang sareng sami sané kawéntenan ring ajeng, yéning nénten iraga sané jaga pacang nglestariang utawi ngajegang minakadi pamargin duén Ida Batara sira malih. Sangkaning ritatkala calonarang duéné kangkat wénten ilén-ilén sané marupa barong utawi rangda. Barong, barung, barang-barang beriringan, media pemersatu. Bang rong, bang brahma, rong ruang, ruang yang kosong diberikan sebuah kehidupan. Sangkaning Om Sri Pasupati, Om Pak Yen Nama Soham, diberikan sebuah kehidupan. Saluk barong wasta sesuunan, yén sing saluk barong sing idup. Barong. Nggih, dalam ornamen barong utawi rangda punika akéh media cerminan, salah satuné napi? Wénten kaca, wénten batu mulia. Kaca cermin lawat ning kal kinja, kal ka pura kemudian ngaturang sembah tonggo bakti, da nyén ka pura ngaturang bakti ngalih bakti nah. Élingang, iraga ngaturang sembah tonggo bakti, mangda prasida sareng sami ngebangun ring sajeroning karahayuan, yén ka pura, da geling panyingakan ning nah, da selekan layah nah, cara rangda Déwa. Da gambahan bok nah, jelekan kén rangda, da ngana cara barong, nelik paningakné. Somia barong ajak rangda itu, pang kadadosnyané Uma, somia barongé sangkal ludra, pang dados Siwa, matemu Siwa Uma, landuh dadosnyané. Nika konsep calonarang. Sangkané, gobané aé, kemudian mapesengan Ratu Ayu, kemudian mapesengan Ratu Alit, kemudian kan mapesengan Ratu Aéng. Mapan di balik kesereman punika wénten kelembutan, nika kabaos harmonisasi, nika konsep ajaran agama Hindu iraga. Ampun, ngiring, semeton sané kawéntenan ring ajeng. Nénten panjang titiang matur, minakta rikalaning calonarang punika kangkat, wenang patut iraga nindihin minakadi duén Ida Batara, pamekasnyané ané wénten ring duur bingin ring wewidangan Tegallalang. Mapan wénten calonarang, punapi ring sajeroning pakem calonarang punika, wenang patut iraga jumbuh, nyapa kadi aku, napak sananing analuk anesti neranjana, tetuek napi, nyomia sananing buta kala pang dadi ya déwa. Wénten semeton titiang riki ring wewidangan Désa Adat Tegallalang, pamekasnyané ring wewidangan Pura Duur Bingin duéné. Sané ngwikan ring sajeroning atiana, sané demen mlajah ané madan pangliakan, ulian dasar meli mlajah keturunan panugrahan Betara. Iki akéh, wénten panyak-panyak Ida Betara, wénten celuluk, wénten watangan, wénten sekang gamel, dados pitonin. Oh. Sing dadi pilih, dadi amas kebesik, dadi pitonin. Oh. Béh, Pak Mang. Adi tiang orin Pak Mang minton, kan Pak Mang tukang undang, kan benehné Pak Mang pitonin. Punapi? Saja sing iraga bakti kén Ida Betara ring duur bingin. Tiap hari raga nyakupang lima kén Betara Kahyangan Tiga ring Mrajan. Tiap hari raga nunas ica, sakémaon ditepeng iraga kal masiat, ditepeng iraga kal susah, jeg milah baliané pemangku utawi tongos pisaga kat alih duén pakarang jumah kat engsap. Élingang. Kéngkén carané raga pang nunggal baktin raga kén duén Betarané raga ring kekupun, ring wewidangan Désa Pakraman, nika marébat. Tiang tan uning napi mangkasé sing sakti, ané sakti duén Betara ring duur bingin. Punapi? Sira kayun tindih ka duén duur binginé. Kalunan tiang ngataken Betara Desti ané dini. Sa matanana, sa duur langit, panugrahan Kahyangan Tiga. Aweh panugrahan ring Dalem Tolangkir, tedun mara wantah ring Catus Batu, kagamel ring wewidangan Sétra wewidangan duur bingin Tegalalang. Kagamel antuk panugrahan Dalem Nusa Penida ring Sugra Pukulun, Ratu Gedé Mas Pancaling, ada man panugrahan Betara dini. Kéwala ugig pamargin ragaé, dados pintonin. Malih jebos sira ja ané cuah cauh, sira ja ané nyatua arak, sira ja sané ugig, dados pintonin. Né gumi tenget dini, gumi duur binginé tenget pisan. Yén tan kénten tan wénten tradisi ngrebek niki. Akéh san parencang Ida niki. Ané sepatutnyané kita hargai, ané sepatutnyané kita lestarikan, ané sepatutnyané kita harmonisasikan. Mangda prasida lanuk dadosné jagat dunia. Pun, ampun paling. Suksma. Menawi wénten iwang titiang lungsur geng pangampura. Dumugi astu. Dumugi astu, napi sané kapti sida mamargi antar. Rahayu. Om Santi, Santi, Santi.